ТӀаккха шу хьеший хилча, гена даьхна а хилча, глава сельской администрации Исамбиев Умар-Хьаьжин ши дош лур ду вай. Так, хьеший дерриге маца а догӀий. Просто хьеший бац. Ош бег хьеший бу. Ош бег хьеший бу. КӀентий. Таханлерчу дийнахь вайна массарна а хаьаш ду, вай Нохчийчохь вай Конституци тӀеэцначул тӀаьхьа, 2003 годехь. Вайна массарна а моттара, адам иштта барт хир бац, ара а дер дац, вайна машар хир бац бохуш, таӀийна, массо а латтош дара вай. Амма тахана Ахьмад-Хьаьжина тӀаьхьа Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, ара а девлла, массара а вай кхаьркхи 2 шо хьалха. Вай принятие Конституцица, цул тӀаьхьа вай отмена КТО еш, хин еш, массо а структураш юкъахь вайн кӀентий внедрять беш, полностью дац гӀазкхи структурашка кхеча беш болу ницкъ дӀа а баьккхина, вешан дола деш, вешан мехкан дола деш дӀахӀиттира вай. Тахана вайна массарна а ца уьйр дац, еккха, махка, эгана массо а Нохчийчохь. И долуш, муьлххачу доьзална дагӀо долуш, куьйгалхо ву вай Рамзан Ахматович. Дала тӀаьхье массеран беркате йойла. ХӀокху тахана турнир ю, турнирехь хаза Ахьмад-Хьаьжин тӀера дохуш сагӀанаш ду. Хаза къийса далаш ду. Дала хӀокху тӀехь массо а агӀор аьтту бойла шун. Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Вайна беркате дийла хьо. Дала аьтту бойла массеран. Давайте, что, что. Дала аьтту бойла шина команде. Так, игра дӀадолуш ду. Аргун, Нойберг. Так, а вай боковой судья Мунгоев Анзор ву. Да, да, обед. Категория, он. Да. Категория, а? Категория хилла. Республиканский. Ей? Так. Хьенан машен? Хьенан? Пакет. Один, один, один. А вообще, Давай. Хасайн, конечно, Ножай-Юртовский районе баьхна, вот турнир лаьцна ши дош ала. Ассаламу алейкум. Начало чемпионата республики. Хазна команда, форма, турнир ю, деш ловзу бел хир со. Огар цхьа яркий футбол яц, начало ме яц, дуй, Дала мукъ лахь яц. Аш дика ловзур бу, Дела реза хила, Дала аьтту бойла, Дала дерте. Шуна Дела реза хила, шу гена хьадаьхна, аш некъ харжийна хир ю, Дала и меле юьллу шу. Массерик. ТӀаккха тахана 20 шо кхочуш ду вай Конституци тӀеэцна. ТӀаккха мир, миру мир бохуш. Миру мир ду. Дела реза хила хьуна, хьалдаьккхина, хьан берашна, шуна, массарна. Вайна массарна хила Дела. Тахана дӀайоьдуш турнир ю. ТӀаккха турнир ши дош, глава сельской администрации селения Мескети, Исамбиев Умар-Хьажи. Там республиканского значения турнир ю, Ножай-Юртовский районе проводит. Дика команда ю, дика явка ю, дика профессиональный высшей лиги ловзийна команда ю. Дика организация ю, массо а сагӀанаш дохуш, Ахьмад-Хьажи, гӀазот къобалдойла, доху сагӀанаш ду, баьхкина хьеший массарна мел ю, шашлык бист хатталц, массо а ма дош ду. Амма Дала къобалдина сагӀа йойла, вовшах мел тоьхнарг. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Ибрахим, турнир лаьцна ши дош ала, Сансей Ибрахим, главный тренер, вайнах вайбер, Келхалан команда ю. Турнир организации, ну, ши дош ала. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Турнир, хазин турнир, хазовуш. Дума цаача, Вовшах кхетар, дика хан ю, иштта чохь бан, вовшах кхеташ дац, Дала тӀаьхье беркате йойла. Балатханов Хизир, воккха Кадыров Мусаил, ву тренер республики. Хизир, турнир лаьцна ши дош ала. Тахана хаза вовшах кхетта, хаза турнир дӀайоьдуш. Цхьа матч чекхъелла. Хера дика ловзийначунца вайнаш ловзийна Дала мукъ лахь. Толам вайгахь хир бу, Аллах хир цунна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хаза турнир. Толам чӀогӀа шуьнгахь хир бу, вайгахь хир бу. Футболехь хурш волу турнир лаьцна ши дош ала.